Pamiarsa, bondrés rumasuk sinalih tunggil kesenian Bali sané kasenengin olih krama, satios nyinahang banyol. Kesenian inucap kantun pageh nyinahang piteket-piteket sané becik nyabran masolah. Katahnyané bondrés kasolahang olih tigang diri pragina utawi luih, antuk aran seka utawi komunitas soang-soang, minakadi seka MKP, Minca, Kribo miwah Peceh. Sinalih tunggil seniman bondrés sané ngranjing ring seka MKP Bali puniki wantah Ketut Juliartawan S.Sn sané ring panggung nyinahang angga pinaka Minca. Seniman saking Banjar Tegal Narungan, Désa Sobangan, Mengwi, Badung puniki ngangken polih aran Minca saking sawitran dané daweg kantun kuliah ring ISI Denpasar. Minca sané macihna bancih puniki leket ring anggan dané kantos mangkin. Lanang sané embas daweg tanggal 26 Juli warsa 1988 puniki kadaut ring widang seni mawit kantun ngranjing kelas kalih sekolah dasar. Wus tamat saking SMP Negeri 2 Denpasar, Juliartawan nglantur nunas ajah ring SMK Negeri 5 Denpasar antuk ngambil jurusan tari. Tamat SMK, Juliartawan nglantur kuliah ring ISI Denpasar. Daweg kuliah ring kampus seni punika, dané naen nyarengin lomba bondrés sareng kalih sawitran dané nyinahang seka antuk aran Maklepet. Anggan dané ngambil peran tokoh Minca wénten Klesit, I Putu Yoga Mahendra, miwah Peceh I Ketut Agus Adi Saputra alias Adi Siput. Sangkaning molihang jayanti, Juliartawan sayan kadaut mlajahin seni bondrés. Aran seka Maklepet nglantur magentos dados MKP Bali kaambil saking kruna Minca, Kribo miwah Peceh antuk personél sané kantun pateh. Satios kasub pinaka seniman bondrés, Juliartawan taler neleb widang seni petopéngan. Seni wali sané mapaiketan ring parikrama upacara puniki rumasuk kesenian sané taler kamargiang kantos mangkin, satios dados koreografer miwah guru seni. Dari awal kita terbentuk, kita belum memiliki nama MKP. Awal terbentuk, kita membuat grup nika dengan nama Maklepet, kénten. Maklepet nika ada Minca, Klesit, Peceh. Setelah berjalan, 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 tetap kita menggunakan nama nika dan akhirnya mengganti nama Maklepet menjadi MKP 2014 saat kita diminta tolong oleh Haji Rahtut untuk menjadi video klip Basang Seduk. Di sana MKP tercipta dan muncul. MKP kepanjangan dari Minca, K-nya nika Kribo, P nika Peceh. Jadi lebih disingkat lagi. Minca diperankan oleh tiang sendiri dengan karakter Bancih. Setelah nika ada Kribo yang diperankan oleh I Putu Yoga Mahendra. Dia memerankan karakter yang sok tahu, yang pokoknya asal-asalan aja. Yang ketiga itu ada Peceh, karakternya sebagai penengah dan sebagai benang merah. Dia karakter cerdas, tapi tetap terkadang di balik kecerdasan ada hengnya sedikit begitu. Dan nama beliau I Ketut Agus Adi Saputra. Subrata miwah Indrawan, Bali TV.